Аса видео, короткий сан ши видео хьакхоьссинера соьга, ботти Хьамзат Чимаев ма ву юха сан Ӏамалш деш Хьасан. Сан местоположение хьаяийтиний, ца яийтиний. Салам алейкум. Да, разные видео, что ролик я делал, а чё куш? Шнек суря. Уна бадек дижита милуца вейнера. Али популярный волчу, блогер волчу, вай блогерш, вай да тема, вай да къаьле дина, со спортсмен, свет беш, вот, тренировкаш, бахьанаш лелош, шайн рицкъ лохуш, дуьненахь дӀалелаш. Шайн яйттина запись, кхин эгзя. Къонахчо шайна юкъахь дуьтур ду, валлахӀи, вайна юкъахь ду, а дешнаш мош. ЧӀогӀа имамаш санна, чӀогӀа дин долу кӀентий болчух тера бараш, дела цхьа. Юха жим ген даш боьхабаш тӀе бевлира уьш, дела, дӀа боьха, дӀа а эли, хьа а эли. Имамаш нахала йохуш, я. А достойный мостагӀа валара, ша дарера. Берш йоцург ма иштта хӀумаш леладоккху. Шо кхоьруш хилла тӀокхунаш баш, хӀунда тӀевеана нахара вацара. Хьан яйтар, локейшн, макейшн, дӀа а даьхкина, цига хьала а ца хилла. Так что, он цигара дац, Берлинера дац, вала Ӏадалера. ТӀе встретить дийр ду, вайгахь ма ю дукха запись, хӀумаш ма ю, вай хьо. Ну, вот, я, уьш санна пайда болчу блогерш дац, авторитет, уьш яц, яц, вай шо чохь шо. Простые люди, простые кӀентий, да. Вот, ваш тем люди ца бана, тхай сийти кхийданчу мер бет. Беттар бу, бетта биттар. Со, да, уьш, ой, спортсменаш ца, цхьа йист ца яхлуш болу нах, тӀемалош ца, хӀу йист йоккхур ю хац. А тхуна просмотраш еш, цхьа известность еш, и йолу ша известность. Аса меллиг да иза я. Он беш далерча известность уьш ма яц. Иштта хӀума доккхийна. Хьалха. Цу тӀехь аьлларг, цхьа къамелаш нахала дохур дац, дӀайсадохур дац аьллийрий бохуш. Хьайн селлан хӀун дийцина дага ца догӀу моьтту суна хьуна. Мела, наверное, оцу ринган тӀехь летачу хенахь буй хӀума кхетча, память галйолчух тера ду-кх. Ну, ца яла йиш яц, оккхал бага хӀума еттелча. Ну, в любом случае. Ас тӀаьхьара йина йолу ролик тӀехь хьой ма ву хьо, хӀара запись шайн луучу нахала яккха, дӀа а кхийса, хьа а кхийса бохуш. И цхьаъ ду, шолгӀа дерг, ас хьоьца дуьххьара къамел долийначу хенахь хьоьга цхьа боьха хӀума ца дийцара хьуна ас хьоьга, тахана сайн хабар даийтинчу хенахь. А дуьххьара сразу суна дуьхьал, хабар до итчахь, боьха цӀена а юьйцуш дӀаволавеллара, цул тӀаьхьа хьуна делла жоп дара иза. Кхета. Хотя а мел чӀогӀа хаза къамел дича а дадогӀуш къамел ду и хьо санна болчаьрга. И цхьаъ ду, шолгӀа дерг, тахана хьайн сий тӀе ма кхийде, кхин ма дай бохуш. Тахана хьайн сий иштта чӀогӀа хьуна важный далахьара дуй, кхидерг далахьара, уггар хьалха хьо цу Кадырован йисте а вахана, хьайн сий дужийна хир дацара, хьо цунна йисте дӀа ма хӀоьттина доьжна ду хьуна, хьан ша долу сий, мел долу хӀума. Хьайн Далла гергахь долу сийна сагатде. Кху дуьнен тӀе мел долу адам дуй, цуьнан бага ахь дӀакъовлахь, ахь хӀуъа дохь хаалахь, Далла гергахь долу сий дуй, и ду хьуна важный. Кхетий, Дала сийлахь винарг сийлахь хуьлуш ву хьуна, Дала вахтаьӀинарг вахтаьӀош ву хьуна дуй, вахтаьӀаш а ву хьуна. Иштта хӀума ду цундела, юха а цхьа местоположение ца яийтиний, ва муха ца яийтина, шадерг хьуна гонах хилла йолу, и шныряшиг массаьрга а тахана, местоположение шадерг шу цхьаьний а долуш. Вайгахь ю-кх и запись дӀагайта а тахана. То есть чукхисса уьш аьлла ца хета суна, иштта а дукха хан удалить дина хьуна дац. Ткъа местоположение шайга итнушехь ду, хьан тӀе ма ца яьхкара шу цигахь дац? Кхета, местоположение цхьа жимма гонах диттинарш долуш, хьуна юкъахь ма гинни цигахь уже задне ма елара шуьга дац. Кхета, хьой ма ву хьо запись тӀехь шайн местоположение хьан яийтина, хьо ма вара жоп деха вогӀуш, хьайна цхьаъ аьлла аьлла тӀаккха, хьайна жоп деха вогӀург вуй, цхьа жоп доьхур ду ша аьлла, араваьлларг, иштта до конца дӀа тӀе воьду и жоп деха. Цхьана догӀу Берлине центрехь цхьа а смысл йоцучехь дуй, кхо-йиъ автобус гонах Ӏедал долуш тахана, отель чу а хуу, и ца вегӀу дац кхузахь, хьан тӀе а волий, ахь аьлларг и ала, важа ала бохуш дуй. Тахана хьуна юьхьдуьхьал ала оьшу, ца оьшу, ца бохуш ша, шен ала дезашехь аьлла ма дарий хьуна, и язйинарг а, язъян езашехь язъян ма йинийрий, хьо ма варий чуьраваьлла тахана. Мичахь ду шу, хӀунда аьлча со тӀе вогӀу шуна бохуш. ТӀаккха хьо тӀекхача араваьлла хилча, Берлине кхаччалц хьо хьавеана хилча, Кхин цхьа 2-3 километр дӀаваха хала дара хьуна шуьгахь Мерседес ю, иномарка ю, бензин дотта ахча ду, шорта миллионаш ду, кхидерг ду дела. Кхетий? Иштта хӀума ду, дац там, блогеры, не блогеры бохуш, и къамелаш йо аша, дац там, блогам, блогер хилам цхьа эхь долуш хӀума дац, ахь цу блог чохь деш, хаза хьанал Дала магийнарг далахь, ахь цу блог чохь лелош. Вай шу ма ду тахана миллионами подписчикаш болуш Инстаграм чохь, массо а Ӏуьргахь, бӀаьргахь, хьо, и Хосюртара Котам Кадыров, дийнахь, буса а цу Инстаграм чу вижа а вижина, шуьжий ма ву и эфираш еш, спортзал чохь эфираш еш, Ӏуьйранна йоӀ-м юуш, вуьжуш, хууш кегош, ас саннахь шоколадный батончикаш юуш, я мороженаш юуш, я кофеш муьйлуш, я нехан, хӀун ю цо, керстанийн зудабераш дерзан долу царна йисте дӀа а хуьйцуш, верзан ваьлла видеош йохуш, сурташ дохуш гиний хьуна? Хьуна гур дац суна, кхетий? Кхин а цхьа ала гӀерта, иза къонахалла доьналла дуьйцу а бен дац. Тхой спортсменашца ца къасталуш долу тӀемалошка хӀун къаста, дӀа вообще цхьа хӀун юьйцу а ца хаьа хьуна дуй. Хьоьца цхьа къаста гӀертачий, хӀун ду хьоьца къаста а, ца къаста а? Хьайца дерг ахь Ӏайха уже къастина, хьайн мах а гӀарбина ахь дац. Да, валлахӀи, иштта дукха хан яйна, просто цхьа кегий нах кхиберш дела вай хьалкхуьуш йолу молодёжь а шу Ӏеха ца ялийта, шу нах гучубахар дӀабовзийтар тӀех ду аьлла хета суна. Шайн хӀара къамел дан йиш йолчу а дан деза аьлла хета суна, шу санна болу нах дӀабовзийча дац. Иштта хӀума ду, дац, Чимаев, цундела Ӏад дена Делахь, короче. Тахана даг чу кхерам тосург АллахӀ ву хьуна, майралла, доьналла луш верг АллахӀ ву хьуна, кхетий? Цу чу а ваьлла латам дукха доьналла ца оьшу хьуна, кхетий? Иштта хӀума ду дела тахана. Известный. Хьо гӀулла вахху и макияж а йо тахана, духиш рекламировать а до, кхидерг а до, короче, ахьа а хьо санна болчара. Шу дац и блогерш тахана, шуна эхь дац и, тхуна эхь ду и. Цхьа тамашийна нийса йоцуш ойла ю-кх шу, кхетий? Тахана хьоьга волу хӀун известность, Дела, валлахӀи, хьо санна нахала ван лиъча, хьо санна тахана дахар дезаш верг, тахана нагахь санна со а я кхин верг валахь, Делан неӀалт хийла-кх царна дуй, и эр ду-кх ас дуй. ВаллахӀи, ца деза-кх Дела. Хьо санна оьсал пайда боцуш тахана Кадырове бери, короче, плюшевый мишка ю аьлла нахала вала суна-м ца лиъ, верзан цӀена а ваьлла тахана. Вай Ӏадаташ, вай гӀиллакх шадолу хӀума а догӀу деш, кхетий? Тахана. Иштта хӀума ду дуй тахана. Ӏад а дац, къамелаш а ца еш. Кхидерг а ца деш тахана. Хьайн сий, хьайн нормально нахе хьайна хӀума алийта а хьуна ца лаахь. Хьо гӀарчӀ ма къонах ву аьлла, хьо вийцийта лаахь, уггар хьалха АллахӀаца йолу хьайн юкъаметтиг тае дуй, кхетий? Со гӀо валахь, со дика валахь тахана, хьо ма ву, хьо саннарш. Юха цхьа хӀун аьлла динарг, цхьа тӀевай, цхьа разборкаш бохуш къамел до ахь дуй. Кхетий? Тахана хьажа, Хьамзат, хьо и Кадыров вуй, тахана Кадыров Путине лай ву, а хьо оцу Кадырове эскар юкъера, цуьнан тысячами йолуш йолу шестёркаш яц, цуьнан служанкаш юй, царах цхьа служанка ю хьо. Кхетий, так что ахь цхьаъ дийцарх узалур волуш, цецвер волуш цхьа а вац цунна, кхетий, тахана. Хьо маре вахана волу Кадыров вуй, цунна тӀера дӀа а луш, цуьнга а хьан йолу меттиге хьо таг елахь, боьрша елахь бохуш дуй, оцу Путин юкъ тӀера хьа а ялий, на равных, хьан хӀун до гойту вай бохуш, Ӏаш бу кхузахь кӀентий, кхетий. Дехьа-сехьа а дан. А хьо цу Кадырове эскар юкъера тахана цхьа шестёрка йогӀу, кхетий, тӀаккха. Хьо цхьаъ цу юкъера ара а ваьлла, ахь кхин салийтар цецвер волуш цхьа а вац цунна дуй. Хьан суна йистера дӀа а валий, Делаш вежарий, со Ӏехавеллера. Со тилар чу ваханера тахана. Хуьлуш хуьлу, кхидерг хуьлу аьлла тахана. Хьан суна йистера дӀа а валий, ши дош ала, валлахӀи, хьуна гур ма ду, нийса цхьана сахьтехь, цхьана дийнахь хьан хьалха хийцалур ду хьуна. Тахана тхуна лаахь а, ца лаахь а, со саннарш Дала охьаховшор бу хьуна, иштта эзаршкахь простой нах, бусалба нах, дика нах хьуна доӀанаш дан буьйлур бу хьуна. Хьо хьалхатетта буьйлур бу хьуна, хьуна дика дерг ала, яздан буьйлур бу хьуна, кхетий? Тахана иштта хӀума ду хьуна, дӀаваьлла цунна йисте, дӀа а валий хаза, хьайн тоба а дай, хьо кхиболчаьрга боху ас дуй цу Кадырован, до бесконечности будем лизать бохуш, до Халиеварга, кхетий? Спортсмен ву со аьлла, меттиг йитийша, цхьа жимма и спорт лела леачарна дуй. Валлахь, ца суна, субханаллахӀ. оккхал хьацар а доккхуш, оккхал къа а хьоьгуш дон. Именно цу Кадыровиг маре ца бахча а, даккхалур ма дара шуьга и рицкъа, кхидерг а, важа дерг а. Иштта хӀума ду, дац, уже къамел а церан чохь тарделла хьан, Хьамза, де, де, де бохуш, къамелаш деш ву дуй. Хьан дӀавала дуй. Тахана цу цӀахь кхечу нах, иншааллахӀ, хьал кхана-м хийцаделча, хуур ду хьуна хьайн меттиг мичахь бу, даже и хьал ца хийцалахь а, цу некъа тӀехь волуш хӀинца хьо волу, хьо Далла дуьхьал дӀавоьдахь, тӀаккха а хуур ду хьуна дуй. Так что Ӏад элахь дуй, къамелаш ца еш. ТӀевеаний, ца веаний. Ца веана, хьо тӀе а ца веана, я ван ваьхьар вац хьо саннарш никогда в жизни, кхийтта хьо. Я хьо оцу суртан тӀехь хьуна гонах хилла дарш. Нагахь санна шу тӀебахка ойла хуьлий, и местоположение хӀинца а шуьгахь сохранить дина йолуш ю, цига хьан тӀедуьйлаш, цигахь вай бусалба вежарий встретить дийр ду хьуна шу.